Achisu hua ro wakwa te yesunya ro bitiwa wakwa mango ro shatyama yijegwa jenebi wakunama zuli didia songai mi jenebi wakunama tipawati po Francis li tuli maguda mango yesuli kodidi gunama peate kodidi pa yohali gatha ni shisu ngwate kodidi gunyasuna nungo alikanye nunya ngwate kodidi zenama lala bealo yesuli yite pogamanya amunya ngatsu ro tuli yis chishama aje yibili zije jwalo bealo yesunya wasaza nungai mi zu josu bwebi tiwa wakwa mango kodidi mute ngai mi yesunya nebeti jugwa matia zu josu rwebi tiwa tias kodidi munama yijigwa shuda mango yesunya rumijigwa hinsa tiamagwa bi ronya Jashunama siwawa mango yesunya ru ajibu yila mango yesunya kodedimus yijigwa bi dolamute mokopulas wasahanya agulibi yila mango wasanu nite mamubi dojama zujosububi jima pusu zujosububi ronegwa wamapubi dojas wamakusubi yinya yila mango yesunya tuli sujosububi yila mango ro wakwate yesungai mi ro bitiwa wakwa mango kodedi muso ro ajinya yesu wakwa magwa tinitiwa bamango yesu bitiwa wakwa manya wusabi ni nwama shatuku shatemango yesu yizegwa soli zudiama soli nizusu kahwama shajimuji dozate yesunya wusade jamango yesunya tweuza shizate ro ajisububi jagus yesu wakwa malibi ro ngaimi wakunatalo wakwa majigwa ro zunegwa ashingaimi majo mamuwali dojamudo yijengaimi jwamango koli doza majigwa yesu wakwa manya ro abiti watianama yesu te wakunata mango bi wakwa majude tipawati po Francis li tuli shatya mango nana korusa ajite akushamo